Yar agottú yó aññí onoráre nam yían hoóilam. Toi íbaye hoiyé dé, zedin Id foríba, Id forí baade boyan ek, Id forí baade íbaye hoiyé dé ekkán hotá hoiyé. Toi ezzon ezzon loiyóre munazam, munazam no goittó hoiyé, musaba goríyoré salam dua goittó hoiyé, munazam no goríballa yían maná né ki? Yían Allar nobi hádisor mazé yían honó asé né? Yían بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye dé, ehón Idor baade maincé ekzon arekzon loiyóre muanaka goré. Baáz kiyá musafaha goré, baáz kiyá muanaka goré. Muanaka baade ekzone ekzone aza-azi gorí salam gorón, goddana goddana milon, íbar muanaka hoó. Te ehón baáz kiyá hoódde ki muanaka gorón, ekzone ekzone goddana bazaiyóre aza-azi gorí salam gorón, íba córiyotor mazé nái. Eén hoitó sar, yían hoddúr foijjonto sóhi, e jinis yían zanibálla sar. Eén onorár muúntun añár báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramar sualor juwab. E masala yíanor mazé fukaha keram ókkolor mabainor mazé ekkán kaida asé. Kaida mochhura. Yían óilde, حكم الشيء فرع عن تصوره. Fottíek somazot, fottíek kobilat, fottíek zator mazé ekkán ekkán adot táke. Adot yían zodi Kuran hádisor hélaf no de óile yían gorón mochru, yían jayez, yíanor mazé honó kisímor haraj nái. Illa Kuran edde hádisor kitabor dolil táa foribó, nos táa foribó, mana de yíanor. Ér bútore Idor baade ekzon arekzon loi musafaha gorón, تقبل الله منا ومنكم, e dua ibá foron, ekzon arekzon loiyóre kúci ezahar gorón, Idor baade hás goríyoré, yían sahaba keram óite loiyóre soli aiyér de ekkán ciz, yían mochru, yían jayez, córiyotor mazé. Musafaha de áte musafaha gorón, ekzon arekzon loi hát milaiyóre musafaha gorón. Ére musafaha goríbar somot de, تقبل الله منا ومنكم، عيدكم مبارك. Endilla alfaz ókkol loiyóre, ekzon arekzon loiyóre tahaniya don, ekzon arekzon loiyóre mubarakbadi don, ekzon arekzon loiyóre mulakat gorón, mulakat mani musafaha. Yían córiyotor mazé mochru, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram óite loiyóre soli aiyér de ekkán ciz, yíanolla buli honó mana de yían honó kiná nos nái. Yían ciz yían mana de yían honó kiná nos nái. Ó ammar muanaka zibá aza-azi, añárar decór mazé hás goríyoré, Pakistan ar India, Bangladec, ikká ikká Sudani ókkola, ítararé yó dekíya. Ene mulakat goríbar somot de ene Idor baade ekzon ekzon aza-azi goré. E aza-azi zibá asé íba gairi mochru. Íbar honó asol nái. Há, albatta, uggwá manúic soforot giyé, hafta, sára, ek mac, dui mac, yíate añárar intizar asé, ére manúic ókkol foicá hamaito aiccé, Saudi Arob, Dubai, Malaysia, endilla forin decót thiañ foicá hamaiyóre 5-6 mac baade, ek bosór baade íte górot giyé, te e surotor mazé muanaka zibá asé, zibá aza-azi gorí salam gorón, ibá e surotor mazé íballa jayez. E soforottú aiccé de manúic íba sára, Idor baade ók, oinno thaimot ók, endilla aza-azi gorér, yíanor honó ki nái re? Asol nái. Há, albatta, musafaha zibá asé, salam don ekzone ekzone, yían óilde ki amar mustahab, yáni adatul mustahabba. Ó adatul hasana hoó na. Al adatul hasana. Ekkán bála ham yían. Yíanolla buli mana de yían honó nos nái. Háte musafaha gorón. Zubane تقبل الله منا ومنكم en hoón. Ar de asé, عيدكم مبارك en hoón. Hás gorí Idor baade. Yián mocru, yián adat hasana, yiánolla buli hono ki nai, mana de yiánor hono nos nai. Wa amma ziba muanaka, ziba sañsañsi, iballa hono ki nai re, ibar hono asol nai. Illa soforottu hono ki aile, endilla goille gore de. Etolla salam diya di mazé beca beci ajar sowab. Idor baade onora salam diya di goro, telefonor maiddome, otoba assalamu alaikum wa rahmatullah bedun musafaha, musafaha mane áte musafaha goron eri. Hañsé tákile áte musafaha goro, no táile assalamu alaikum wa alaikum assalam, taqabbalallahu minna wa minkum, eidukum mubarak. E somosto alfaz ókkol estemal goron, yián mocru, yián adatul hasanar bútore. Wa amma muanaka ziyán asé, yián zetará soforottu óiye itaralla buli óre mocru de. En amfa maincólla buli óre hono asol nai yián coriyotor mazé. To etolla yián torok goron nan, cúri don nan afzol beci. Sisi andor maincé ebadot buli buzé de etolla. Aca gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.